Oh, na ka Indonesia nyoe sikak reuloh, tameulakée bak Po teu Allah sibeureuloh, sesuai ngon ayat nyang tanyoe baca meunukeue nyoe. Berarti jeuet neuceurita, oh na ka hanco Indonesia nyoe, nyang mulia. Ha, nyan bacut pertanyaan lôn, nyang mulia. Terima kasih. Göt, terima kasih. Nyoe langsung. Jadi kan, ulôn pernah kira-kira dua go Alhad nyang ka leupah, lôn cok saboh contoh analogi tentang kekuasaan kekaisaran Romawi. Romawi kuno, Romawi modern, karena Romawi nyan kan berjaya jih, jimat kuasa 800 thon sigohlom thon Romawi, bukon Masehi, dan 300 thon lheueh Masehi. Sampai disalib Yesus Kristus nyan, Isa Almasih. Jadi, runtuh nanggroe nyan nyang luar biasa hebat, Kekaisaran Romawi nyan, persis lagée kejadian Indonesia uroe nyoe. Arti jih, indikasi dan indikator yang terjadi persis lagée kejadian runtuh jih Romawi. Sedangkan runtuh Romawi nyan, nanggroe nyang luar biasa hebat. Afrika nyan rot sineuk kekuasaan jih. Eropa Barat, Eropa Timur ata jih. Man pusat jih di Vatikan, di Rom, Roma. Jadi, lé lôn baca dari sejarah peradaban Kekaisaran Romawi, dengan awaknyan le Tuhan ikheun, hai le teumah Tuhan, dewa, macam-macam. Jadi, peue beda dengan Indonesia uroe nyoe dengan keruntuhan Romawi? Trap saban. Phon. Pemimpin awaknyan sangat korup, hana moral. Arti jih mamandum perusahaan uroe nyoe kan rugoe, rugoe, rugoe mandum kan. BUMN nyan kan rugoe mandum. Hai pakriban cara, meuseu na ék pesawat Garuda. Ha, nyoe indikasi nanggroe hanco kheun, nanggroe kolaps. Kan pakon mutang, kan utang nyan kan ludoe jih. Karena akibat devisa negara kan ka defisit. Defisit arti jih minus, minus nyan, negatif. Hana lé, ka kureueng. Contoh meuseu kan thon nyoe kan 2025, 1 tahun anggaran nyan kan 12 buleuen. 360 peuet uroe. Oke. Jadi, biaya APBN jih 3.650 triliun. 75% nyan ikheun GNP, Gross National Product nyan na di Pulo Jawa, 25, 30% treuk di luwa Pulo Jawa, maka nyan geukheun penindasan. Nah, nyan teukaji dari segi APBN kan. Sementara APBN nyang 3.650 triliun, sedangkan yang dicok dari penghasilan negara, dari berbagai bentuk pajak ke, migas ke, sumber daya alam, migas dan seterusnya, tapeugah peue pajak, mandum pajak lah. Termasuk tambang macam lah. 940. Berarti tiep thon awaknyan dimutang 690 triliun. Kiban salah saboh contoh, indikasi nyan jeuet tabaca. Contoh Kabupaten Pidie Jaya, maksud. Ipeuteubiet péng lé negara ataupun kabupaten, peue maksud, Aceh Jaya. Nyan kan masyarakat jih ubit, tapi péng negara nyang disuplai keunan leubeh 1,3 triliun. Nyang itarek cuma 15 miliar, tapi tiep thon rugoe jih kan. Nyoe awak nyoe kan peuteung gengsi seubeutôi jih. Sedangkan sumber alam jih nyan ka hana lé, ka dikuasai lé awak kapitalisme, kapitalis. Nyang ikheun oligarki. Awaknyan hana ibri pajak negara, kiban lé meu'en. Maka kan, karena moral pemimpin jih korup, organisasi yang dibentuk berdasarkan BUMN kan badan usaha milik negara, peu keu badan usaha milik daerah, ikheun BUMD di daerah. Nyan awaknyan hana urusan, mulai komisaris ikheun nyan, direksi lah bahasa perusahaan. Icu-icu mandum. Contoh pakon rugoe Pertamina. Pertamina rugoe. Ha, nek lôn muka minyeuk lam kaca laba. Kiban cara awaknyan muka minyeuk meukapai-kapai dan asoe minyeuk teubiet lam bumoe. Ha, lagée cok ilôn rugoe, meunyoe ka icu-icu. Nampak. Meunan cit Garuda, PT Garuda Indonesia Airways. Garuda GIA lah, Garuda Indonesia Airways, singkatan jih. Nyan awaknyan, ureuëng ék Garuda geubloe tiket, ka hana geumutang. Kiban cara rugoe meunyoe ka icu-icu. Seluruh jih meuribée rugoe. Maka teudonglah utang. Karena le biaya siluman dan biaya operasional hai dipertanggungjawab oleh direksi seluruh perusahaan dan manajemen negara. Contoh, pegawai provinsi di Aceh leubeh 3.000, rab 14.000 droe. Nyan di Banda Aceh. Na iteubiet surat 14.000 droe siuroe. Sedangkan gaji tapeugah ju 3 juta, bék tapeugah leubeh. Siuroe berarti 100.000. 100.000 nyan, Ipajoh gaji lé sidroe peugawée dari 14 ribée droe peugawée propinsi, golom peugawée kabupaten nyang di kota Madya Banda Aceh, leubeh 7 ribée. Cit tok geujak gaji ureuëng keureuja tan sapeue tan, meunyoe ureuëng ceumatok, sesuai ngon di ceumatok tajok péng. Man ureuëng peugawée, peue teuma na sesuai. Ka, lagée gaji ketua BR jameun si Kuntoro Mago Subroto nyan. Nyan. Gaji jih 350 juta, rak 15 ribée, 15 juta siuroe. Peue teuma keureuja jih. Cit tok pajoh péng manyét icok kan? Karena BR nyan peuteupat manyét dan péng sumbangan internasional icu nyan. Ditém pajoh péng darah ureuëng musibah. Nyan peugawée meunan cit ureuëng nyan. Nyoe ka tapeugah ateueh keuduek jih lé bacut. Bék tapeugah peukara peujuangan. Jadi, beuneuteupeu lé droeneuh, lé Teungku Raja bunoe. Peue teuma indikasi jih sehingga jih akan anco? Memang ka anco, nyoe ka laporan Bank Dunia. Di likot Bank Dunia nyan, na funder jih, funder nyan ureuëng dana jih, na soe? IMF, International Monetary Fund, 57 boh nanggroe. Peue lapor, 60 boh nanggroe, salah saboh Indonesia, itamong kategori negara kolab, nanggroe ambruk, 60 boh nanggroe di donya nyoe, kon cuma Indonesia. Termasuk Sri Lanka, termasuk Zambia, termasuk Sudan Selatan, Sudan Utara, le that di Afrika. Afrika nyan 54 boh nanggroe saboh benua nyan. Nah, di Amerika 49 boh nanggroe. Di Eropa, 27 boh nanggroe, Eropa Barat, kalau Eropa Timur, kalau Skandinavia. Jadi, jumlah nanggroe di donya nyoe 197 boh nanggroe. Sampat lé, sabab payah tabuka awak droen cara seumiké. Poin jih, indikasi kehancuran kekaisaran Romawi, baru jih, saban lagée kejadian Indonesia uroe nyoe. Phon mental pemimpin awaknyan, kon pemimpin geutanyoe, pemimpin awaknyan lah penyelenggara negara, korup, hana bermoral, ikheun KKN, corruption, collusion, dan nepotism. Neuteupeue kan korupsi cuba-cuba masa tanyoe. Hah? Collusion peue? Di koalisi, di koalisi, beutôi jih di ngon rakan idum. Berkelompok lagée saboh perusahaan. Mulai komisaris sampai direksi cuba-cuba buet. Nyan ka koalisi keu nepotism nyan siarai. Aneuk apa cut di, lagée Jokowi tu, ada, aneuk jeuet wakil. Nyan nepotism bahasa Inggris. Nampak kan? Nyan saboh. Kedua, pertahanan ekonomi jih hana lé dikontrol. Meunan cit teujadi di kerajaan Romawi kuno beurjih. Kekaisaran Romawi. Oke? Keulhée, pertahanan negara. Teujadi peucah i sinan. Na teuntra bagi lhée uroe nyoe. Teuntra asli 35% keu negara, teuntra siluman 35%, 30% i mita péng keudroe, peue tapeugah teuma. Peue hana teupeue. Ka lom, peue teuma lom. Mamadu masyarakat nyan hana lé apatis terhadap negara, kepada penyelenggara negara. Hana peucaya lé, lagée kejadian di Pati uroe nyoe, di Kabupaten Pati, Provinsi Jawa Tengah. Ka, gubernur, bupati jih ipeutreun lé gara-gara demo. Nyoe kan sejarah baru bagi Indonesia kan. Gohlom pernah terjadi selama 80 thon. Nyan hadiah, 80 thon Indonesia. Bupati Sudewo, Sudewo nyang kurasa sang Narusyara nyang awak Jepang. Ngeunani Sudewo bacut kan. Oke, bèk tapeugah nyan. Si Sudewo nyan mengundurkan diri di pada saat demo. Polisi-polisi teupikong-pikong, itu'um ngon batèe lé masyarakat. Nyan di Jawa. Man nyang cukup hebat ureueng nyan Aceh. Adem ayem nyoe kheun bahasa sipa-i. Hana, hana. Ék manok kan cukup su'um lupi keudroe. Nyan sidum adem di Aceh. Peulom singoh memperingati hari damai. Cukup damai Aceh nyan. Heh? Mahasiswa hana lé peugöt demo, masyarakat hana lé, peulom awak-awak abdi dalem kan? Hana dianggap nyang ka beres lah. Ka setuju dan ka sepakat. Nyang geutanyoe saja hana adem ayem lam TikTok. Mata tatem peugah Aceh Merdeka. Awaknyan pane na lom. Nyang peulom malam nyoe ka troe pruet. Ha, na nyang mè inong lom. Kadang cit na mè plastik di, lé ka, jikupo bacut. Na nyang kan. Ih, lah, boh salak, boh anggor, boh naga, deupeu nyan, peue nyan. Bèk tapajoh inoe babeh, ka boh plastik bacut. Ikeh na kuteumé mè aneuk miet. Kadang lagèe nyan akai. Padahai, ié moto Vellfire, Alphard. Ha? Lexus, 4 miliar saboh moto. Tapi, mè plastik lah ijak, nyang bajèe-jai, mè cok boh anggor gob. Nyang sidum buha, nyang sidum, peue kheun, rakus, tamak. Nyan geukheun mental-mental saboh nanggroe nyang ka kolaps, ka ambruk. Watée seumajoh jih hana teuingat keu aneuk yatim. Watée seumajoh jih hana teuingat ureuëng maté. Watée seumajoh hana teuingat ureuëng koh takue jameun. Nyoe geukheun tanda-tanda nanggroe ka anco. Ijih meuakai catok. Ku lagée ureuëng bagi bumoe ulôn na. Sie manok culok keunoe, sie iték tarék keunoe, bungkôh kapai tarék keudeh. Cit ka lagée nyan nyang keulakuan nanggroe ambruk. Karena pakon? Karena awaknyan hana jimumat ngon huköm Allah. Awaknyan hana lé insaf dan hana lé sadar dan hana lé menjadi dermawan dalam jiwa dan semangat jih. Seudeukah nyan ka jeuet keu mainan. Ipeugah seudeukah bak dakwah saja. Bak uroe-uroe hana lé jih. Dimeupeudeuh bak ureuëng gampông jih, jih ijak umrah tiep buleuen u haji. Tiep buleuen haji, tiep buleuen sithon sigoe ijak u haji, 12 buleuen, 12 goe ijak umrah. Dimeupeudeuh bak ureuëng gampông. Jadi uroe nyoe ureuëng ka pungo keu donya tu. Keumpat. Nyan tanda-tanda. Jadi ketika masyarakat uroe nyoe ka mulai dipeutreun dan ka didemo, nyan persis lagée keujadian jameun Kekaisaran Romawi. Ancolah Kekaisaran Romawi lagée anco Indonesia uroe nyoe. Keumpat. Padum boh bunoe. Phon karakter mental penyelenggara negara korup, KKN. Keudua, keutahanan ekonomi jih. Keulhée, keutahanan pertahanan jih. Keupeuet, masyarakat apatis, hana lé deungoe peumeurintah jih. Keulimong, antara teungku asli ngon teungku, peukheun lakée meu'ah beuh, nyoe kon lôn kheun keu teungku, kon lôn kheun keu ulama. Antara teungku warisatul anbiya, antara ulama warisatul anbiya dengan ulama Pancasila, ka deuh peumisah. Ka deuh geupeudeuh lé Allah. Nyang raya-raya pruet nyan nyang tueng ngon peunjabat, nyang pijuet-pijuet nyan nyang tueng ngon Allah. Ha, sampai gaya hana geukarat that donya. Nyang ék moto meusaneuk-saneuk deh, keureuja tan sapeue tan, moto mewah, rumoh mewah, dayah mewah, peulom awai kan tu kan? Nyoe kon dikheun keu ureuëng teungku, nyoe keunyataan realita nyang teujadi. Keureuja sapeue tan, tapi u Jakarta tiep goe minggu awaknyan. Peu keuh kalangan teungku di teungku nyang ipeulara, peu keuh nyoe teungku hana ipeulara cit. Uglé keudroe geucok parang nyan, malam saja geuseumeubeuet inan meunasah ngon panyöt cilép, meuelektrik bitan. Nyoe kan lagée jameun laju. Singoh beungoh watée tabeudôh, ka itam bak idong teuh. Tahirup panyöt cilép. Kan kadang ngon suwa, kan, kan baru jih ngon suwa awak jak beuet. Nyan eu Quran nyan dalam trok syaitan teungeut-teungeut teuh. Hana deuh nyan, alif ngon lam rab saban. Uroe nyoe nyan sidum beungeuh ka modern, super modern. Ibayeue lé sipa-i. Nyang peunteng awak droeneuh bék lawan awak kamoe. Lagée geupeugah lé Teungku Fahmi bunoe. Teungku Fahmi Fauzan. Beuhebat gobnyan, luar biasa pencerahan gobnyan. Meunyoe hanya sekedar sembahyang, meunyoe hanya sekedar muamalah, hana geumuprang Nabi. Karena geumuprang Nabi hana geupeudong huköm Islam, hana geupeudong negara Islam. Meunan keunoe nyoe di Aceh, pakon seungab nyang laén. Memang iya hana jak pike. Nyoe kon tapeugét dikotomi, kon tapeugét peumisah antara warisatul anbiya dengan teungku-teungku Pancasila. Kon kheun keu ureuëng nyoe, nyoe kenyataan nyang tapeugah nyoe. Maka berkewajiban bagi bangsa Aceh yang cinta kepada Allah 100%, ilôn hana lôn peugah keu ureuëng-ureuëng nyang cinta siteungoh-siteungoh. Karena cintanya hana tabagi. Nyang membagi cinta nyan geukheun ureuëng bak lagu dangdut nyoe bagi cinta. Awaknyan dak hana bu ateueh koran pih teungoh ipeugah lagu dangdut. Yang penting aku cinta padamu. Di atas koran pun bisa tidur kita. Yang penting aku cinta padamu. Ikheun lé inong teungoh watée ka lhée buleuen. Hai, tanyoe han droe deungon cinta abang. Baru jih jeuet nyoe ka jeuet neucok cetok neujak u glé. Nyak tapeu-utang tanoh. Ya, berarti nyak ka tapeu-utang tanoh ngon jagong, itu moh bak jagong nyoe, nyoe cinta bani droe watée. Kan? Jadi poin jih Teungku Raja, kejatuhan, keruntuhan, kebangkrutan sampai pak Kekaisaran Romawi nyan akibat limong boh fakta bunoe teupeugah. Ka, phon neukalon peue keujadian di Indonesia, mental jih cukup korup kan, KKN. Ha, keutahanan ekonomi jih hana soe jamin. Ha, besar pasak daripada tiang, leubeh le ipajoh. Leubeh nyoe kheun leumo ideh, nyoe leumo atau keubeue itamong lam teumpat tapeue, tapula bijéh padi nah. Le ilhô ngon irot. Ka irot, kiban irot teuma bijéh padi. Ka le ilhô jih ngon irot. Hai bak sagoe umong peue taseumé bijéh nyan. Ka le ilheueh ngon Herod. Meunan cit sipa-i le ilheueh ngon Herod. Besar pasak daripada tiang, arti jih leubeh le biaya pembiayaan negara daripada kemasukan negara, terjadilah defisit. Akibat bangkrut nanggroe nyan, akibat manajemen yang salah diurus oleh yang salah, maka Indonesia menciptakan negara yang salah, hai Teungku meutuah. Peue salah? Hana jimumat ngon huköm Allah, sabab jimumat ngon huköm Soekarno. Jadi, keruntuhan nyoe ka terjadi, tetapi galom bubar kan. Lagée rumoh ka tireh, hana palé éh, teuma dipeutheun-peutheun. Ha, karena di Aceh pih mantong jak lheueng amin bak awak nyan peugét acara. Singoh neukalon awak lheueng amin. Nyan tanggal 17 neukalon, bék lôn peugah singoh. Ha, neukalon keudroe singoh. Meunyoe kan, ureuëng droe ka jeuet keu wartawan nyan, bak jaroe nyan kan na foto kamera bak HP nyan. Neufoto. Ha, meunyoe jeuet neulakée meu'ah, "Hai dek, teuh kufoto siat kah bak ulée keuh nyan mirah putéh keu jilbab." Keupeue? Nyak viral kah? Nyan, kan ka galak ni, ni jih bacut. Sabab lagée nyan diamanah lé lakoe, nyoe beuhebat kah? Bék sampai talo ngon inong bapak jih. Padum-padum krek ka boh bak ulée. Ka lagée nyan ureuëng nyoe, geumeulet-let. Nyan sidum cinta Indonesia. Meunan Teungku, Teungku Raja. Jadi, rhot dan runtuh kekaisaran, apa kheun, Romawi nyan saban lagée kejadian Indonesia uroe nyoe. Na limong boh fakta dan indikasi yang terjadi. Nampak kan? Dan contoh uroe nyoe di Kabupaten Pati di Provinsi Jawa Tengah. Karena rakyat hana lé, akhé jih rakyat hana peucaya lé keu sistem pemerintahan dan pemerintah yang berwibawa. Ka dianggap nyan kon mandum. Awak kah ka peukaya droe, awak kamoe deuk droe, dan peurusan ngon negara. Pat negara, meunyoe kheun awak Papua, pat negara, jih peunoh baloi keu. Hai tu'oh peutunyok. Maka uroe nyoe awak Papua ibeuet beudé karena hana tu'oh peutanggung jaweueb lé awak Indonesia. Watée nyan pat negara. Oh, nyoe nanggroe kamoe, pat nanggroe kah? Bendera, oh, peutrön. Tentara kah, kuthé. Ureuëng Aceh beuhe nyang geupeugah. Nyang peugah nyan na kheueh peujuang. Nyang peugah nyan nyang seutôt mantong peurintah Allah. Ureuëng seutôt peurintah Jawa hana jeuet kheun ata nyan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman di Aceh nyan.